Tsüngremi moatsüba takümtem, tao nunga iba Budhbar tekülem nung atentsü asoshi, koi naka lir nenok ajak den Yisu temeim lemsateper. Tao nung Tsüngrem o ka nungi lemsatsü aser angatsü maongka nung asenok longjemdang, pa nungi temoatsü angutsü sarasadema atadi ta ayongzüker, ni asenok den sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, iba maongka tulu asoshi nenem tenüngsang agütsür. Kibuba, mapang tatsüka agia ne den longjemtsü nai benarutsü nung, onoki Oba ne o angadang, aser ne o lemsadang, Kibuba, ne Tanela Temeshiji onok asoshi tesayur südakjang aser nai onok mulungjang nung nai renemja alibaji apokjang aser nai moajang ma ta, onok ajak taküm ne ket nung bendanga yuja, iba mapang tatsüka ne ket nung yutsür, Oba saka nai teti koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Life is an uncertain roller coaster ride. Taküm ya roller coaster ride ka mesüka lir, mesüra bangla giant wheel ka nung amenba ama asenok taküm ya lir. Kenkenbo anüng nüngtoa ki jajar ama, mesüra bangla kenkenbo ali tonga alur ama, ano kenkenbo tema ya tudangjia jangratemtsüka mesüra tsürentsüta atur, mesüra bangla ali tonga aludangjia tsürentsüta, tsübusüta, mesüra bangla pelasüta atuba giant wheel nung amendang asenoki experience asüba ama asenok meimchir taküm ya lir. Oda tetsürentsüka, tetsübutsüka, asükjang ajak murunga, amenba ama yamaji asen taküm nunga jenjang balala aser tongpang balala aika ajurua asenoki jajar. Anogoshia mapang ajak nung tilaba nungi tenzüker tuluba tongpang rara balala asenoki rara jajar. Tatishitsü agi, tao nung iba tekülem nung atentsü asü masü ta asüba, tilatiba tongpang ka, na iba telemtetba ka agiba nungi tenzüker külen tulutiba tongpang balala aika asenoki rara yonga asenoki ajangshir aser asen taküm nung ajangshitsübasa. Saka item tongpangtem ajurudang, anati kechi koda raratsü mesüra bangla koma amentsü anati lemteter. Ashiba ama roller coaster mesüra giant wheel ka nung asenoki kodang mendir, ken menlajibo jokola, asemben mesüra pungubenbosa lungtema menerang asenok giant wheel mesüra iba roller coaster nungjagi asenok ayazüka alur. Aser kodang idakto amener, kar asoshibo jangratemtsüka, na enjoy aser idakto mener külen enjoy sa lungtema mener, lungtema amentsüba saji do jangratema mener aluba ajurur. Aser kar asoshibo idakto mener, ni kechiba agi iba nung ya amen ya, ni anizüka dokang, ni joko ojang dang mener ta nemnema dang, tamenbosa amentsüba, lungtemabosa amentsüba sür nung, kanga dang nemnema dang jashisüta amenba tia jenjanga karibo yamaji ajurur. Iba amaji alima nung ali tashibo tongpang balalaji asenoki ajurutsübasa. Iba mapang anati koma ka agizüker mesüra anati iba tongpang nungji koma ka amentsü anati shimteter. Tongpang ajangshibatem, item ajakji taküm yimya ta anati agizüka, tangazükba kümdaktsür asü mesüra bangla, tongpang ajangshidangji mesüra ajurudangji, jashisüta taküm anema, nemnema dang, mepelai dang, taküm alitsübaji shimteter. Do we choose to embrace and enjoy the ride joyfully, learning from experience? Or do we choose to rebel against all of life's challenges, resenting every moment of our journey? Jashisüta dang, nemnemsüta dang, kechi ajurudir item tongpangtem nungji mepelai dang, taküm nung takok dang bener külen jajatsübaji anati shimteter. Kechiyong timtem tekangshi mesüra bangla tushiji alima nungji mepai toktettsübasa Aser tongpangtemji asenoki ajurutsüba sa ta ashir. Challenges in life is inevitable. Johan 16:13 nungji, alima nung nenok timtem tekangshi kar ta Yisui ashiba asenoki angur. Alima nung ali tashijibo asenoki taküm tongpangtemji mepaidoktettsüsa, ajurutsüba sa. Sürabangla anati ibaji jashi süda nemnema jajatsü asü, mesürabangla tongpangtem alemaji reprangteta, na, tangazükba kümdakja, item tongpangtem jagi tangazükba kümdakja jajatsü shimer, anati koba shimer. Ni yagi shirong ana indang otsü to bilemteter. Ken mapang ka Native American grandfather ka aser grandson ka, tebu aser semchir na tsüngda otsü alungba ka to ni bilemteter. Obula yagi tanubusang dang to ashi, kü mulungjang nung ya na, shirong ana ya kanga dang rarata, aser shirong ka ya kanga dang mangayangba, aina tokba, mesürabangla rasa rabongba, ambang yimba, iba sübutsü sübur külen pai rarar, aser shirong kajibo kanga dang temeim aketba, kanga dang aria bilemba, iba sübutsü sübur, iba anaji kanga dang kü mulungjang nung shirong ana ya rararteptar ta iba tambusang yagi ashidang, tanubusang yagi, obu, sürabangla shirong anaji shibai akoktsü ta ashidang, obula yagi langzü, the one I feed, na, ni koba mesür iba jagi akoktsü ta pai langzü. Iba amaji, anati asen mulungjang nungji koba mesür, mesürabangla koba shimteter, iba jagi ana taküm liru, taküm nung aser ana taküm nung liba lirubatem, item ajakji iba jagi ana takümji anitsü. Hao, tongpang kar, timtemji jenti kar ta asünungji aji ajurutsüba sa. Saka anati koma aser koba mesüra koba shimerar ibaji tongtibangba lir. Kechiyong iba jagi ana takümji anitsü. Ana indang taküm outlook ji iba jagi anitsü. Laishiba nung tongpang balala aika rara jajaba indang taküm otsütem jenti lir. Aser parnoki item tongpangtem ajurudang koma rara jaja, iba rarabatem item otsütem kar ajanga ni asenok den yagi tanela lesson kar agizükner aser asenok item otsütem ajanga ajungshiner. Mezüngbuba nung, Yihuda nunger asangur asem to. The three Hebrew teenagers. Na, koba asenoki Daniel kaket nungdo, asenok ajaki meteta aliba otsü Daniel kaket nung angur. Shadrach, Meshach aser Abednego. Par asem otsü to kodang reprangdangdir, asenok ajaki meteta lir. Par asemi tashi mangaidang, hon agi yangluba süng yangludo parnoki mekülemba agi parnok chuba dangi anir aru. Aser parnok asemi langzü, O chuba, ozü Tsüngrem shiba onoki tenzüker, pai onok ne ket nungi kümzüktsü ta langzü. Idangji chubaji kanga dang ain adok ta shir. Aser pai misemji akidang aliba dang nungi tenetben agi tatsükba kümdakjang ta pai ozüng agütsü, aser iba misem nungji, iba milak nungji par asemji arung. Iba mapang, par asemi iba misem nung, iba milak nung arungdangji, par asemi, onok iba milak nung yagi anitetang, na, joko aniteta tokang ta par asemi mashi, saka Kibuba dang amanga dang parnok asemi ata liasüba asenoki angur. Kibuba ang iba milak jagi parnoki aniokba asenoki angur. Tsüngremi parnok iba milak nung jagi anitettsübaji kokteta dang liasü. Kecha tasak masü liasü. Saka kenkenbo iba milak nung anitsüjiang Tsüngremi mulungba alir. Haoku, asen taküm nungba tongpang balala aika ajurudangji asenoki Tsüngrem dang ni anitetang, ni anitetang ta shibaji kecha tai mali. Saka shibai metet ana taküm nunga iba ama milak ka nung mesüra bangla, iba ama tongpang ka ajurur jajaba mapangbaji Tsüngremi jajadaktsünüba pai mulungba milakji asütsü akok. Iba milak nung jajaba ajangaji, Iba tongpang raraba ajangaji shibai metet, Tsüngremer tesüngmangtsü mapa jungkai adoktsüba mesüra bangla, ano Tsüngremer nükjidong ana taküm ajanga ataloktsübaji asütsü akok. Parnok asem takümji asenoki kodang reprangdangra bangla, par asemi iba milak nung jajadang Tsüngrem aniokba ajanga Tsüngremer sayatenia mapa jungkai adokba angutsü. Par asem tera kata mirubaji chuba aser par nüburtemi süngmangsüta reprangba, na süngmangsüta aküm kecha mirubaji angudang süngmangsüta akümba asenoki angur. Milak jagi Tsüngrem ang parnoki aniok. Ano asenoki kodang Mosa otsüdo reprangdangdir, iba Mosa otsüdo asenoki ajaki meteta lir, Mosa taküm nung pai lenir ka ama Israel nunger aniteta jajadang do tongpang balala aika dang parnoki ajuru. Tsüngrem danga pai nemnem. Iba tashi tongpang balala jaja arudangji, odang toktsür yutsünüzüka, odang toktsür onüzüka sür nung saka pai nemnema jashiaka pai Tsüngremi pa den aotsü ta nangzükba nung tamang ayu aser Kibubasa pai bushi. Mosai Tsüngrem metenra ni maotsü ta asenoki Anitet 33:15 nungji Tsüngrem aniokba asenoki angur. Tsüngremji tongpang kechi balala nung jajaka, tongpangtem aika ajanga pai jajaka, Tsüngremji maniokibo, Tsüngrem metenibo ni maotsü ta pai Tsüngrem aniok. Taküm tongpang nung Tsüngrem aniokba asenoki Mosa taküm ajanga asenoki angur. Ano, Yosef otsüdo asenoki kodang reprangdangra, Yosef to par atianutemi ainer dang pa ayok. Taku bener jashi süda alitsübaji kanga dang tetemsü liasü. Pai ainer lima nungji tongpangtemba jenti dang ajurua, tongpangtem balala aika ajangshia jajaba asenoki meteta lir. Saka Laishiba nung kecha nunga Yosefi temulung machiba mesüra bangla nemnemba asenoki kecha nunga zülua mangutsü. Ni yagi nung ya anitetang, Tsüngrem nai ni yagi nung ya anitetang ni yagi tetoktsü ta ashibaji kecha nunga asenoki zülua mangur. Ni iba milak nungi anitetang ta masü saka pai Kibuba dang, Kibuba, na kü tenang liang. Na kü dangi iba milak agi arung ta ashiba ama pa takümji aliba asenoki ajiteter. Lipok 39ji asenoki kodang züngdir idakji, Kibuba Yosef den liasü ta shia angur. Aser asenoki kodang züngyonga ludir, Lipok 39ji kodang züngyonga ludir idakji, Potiphar ya sünga Kibuba Yosef den lir ta ajitet ta shia aliba asenoki angur. Tukong ishika tsüngda nungji asenoki kodang iba tapu ya züngdir, tukong ishika tsüngda nungji Potiphari aibendang Kibuba Yosef den lir ta ashiba asenoki angutsü. Ano aji dang masü, Potiphar kinungtsü Yosef kodang aitsü ajembi aser tebok dak inok idangjia Yosefi ni anitetang, ni anitetang ta shinüzüka sür nung pai yamaji mashi saka Yosefi Kibubai mulungba ta angateta, pai ibaji angateta aliba yong, pai Kibuba dang aniok aser iba nungjia Kibubai mulungba ta pai jaja. Tukong 21 nung Kibuba pa den lir, Kibubai pa den ali ta shia asenoki angutsü. Tebok dak pa kodang inoka liasü, iba tebok dak alidang dua tanishir jagia mima aküm ta asenoki lai nungji angur. Aser iba tetezü Yosefi Tsüngrem den sendaktepa alibaji parnoki ajitettsülaba. Tongpangtem balala rara arudangji Yosefi Kibubai mulungba ta angateta jajabaji parnoki angutsülaba. Yosef taküm nunga tongpangji jenti pai ajuru, saka pai Kibuba dak amanga aser Kibubai mulungba ta angateta pa anioker jaja. Asen taküm nunga timtem tekangshi mesüra bangla tongpangtemji kar ta Yisui ashi nungji anogoshia mapang ajak nung tongpang balalaji asenoki ajangshia dang jajadar. Anadia item tongpangtem ajurua jajadangji, Kibubai iba ya mulungba asüngna ta anadia, Kibubaji anioker jajar asü mesüra bangla, nemnem süda, pei pei na, pei sasa rara, raratsü meranga dang jashi süda dang jajar. Ana taküm nung tongpangtem arudangji, ni iba nung agi anitetang, anitetang ta jajadangji, shibai metet anabo jashi süda, iba nung agi anitetang ta, nemnema jajadangji, shibai metet Kibubai mulungbajibo, iba milak nungji mesüra iba tongpang nungji ana jajatsüba jang, pai mulungbaji asütsü akok nung koda. Kodang Tsüngremi mulungba ya mangateti dang asenoki, tongpangtem rara dang jashi süda, pelem süda, pei pelemba dua matalok dang do asenoka kanga dang jashi süda jajar asenok kanga dang pelema adoker. Taküm nung tejashi agi sünger, taküm nung kecha tetezü mali ama, jashi süda dang tip metemi dang pela maliba asenoki aiben ajurur. Ni iba nung ya kü taküm kuli ka dang asenok den lemsatepner. Taküm tongpang balala jenti aika dang ajurua arur. Ni amanger asenok ajaki ajurur. Iba amaji nia kü taküm nung taküm tongpang jenti dang balala aika ajurua arur. Saka item taküm tongpang ajuru yonga arudangji, hao, kesasa koktettsü, kesasa raratsü merangba na, kesasa dang akoktsü asüngna ta bilema raraba tema jenjanga balala jenti ajurugo. Mesüra bangla kenkenbo sarasadema melangzür amai. Tsüngrem ne tashibo angarado saka nai kü sarasadembo melangzür ado ta asüba ama. Jenjangji aiben odang jajadanga ajurudanga arugo. Aser iba ama ajuruba ka kü taküm nung Tsüngrem kodang ni aniok, kü milak nungji, iba milak nungji kodang ni Tsüngrem aniok, ni ani süngzük anguba indang, ni kodang iba ajangshi ni tepela agi asüngba ka liasü. Aser ibaji ni joko kibong kümer küm tibuba jaja arur. Aser küm tibuba jaja arudang ano Tsüngremi kinungpo kena nem tanur momoatsü. Anungji kena kibong kümer jaja yonga arudang, metemertem, nüburtemi, temeimertemi süshia, parnoki koda asü, tanur ano marua na, kechi asü, mesüra bangla ano kenkenbo shiba tai ta yama asüngdangdangji temulung nung shishia kokoa zürba bilemba mapanga aiben ajangshi aru. Aser kodang ibaji ajangshi aru, kesasa akoktsü meranger, sarasademer, Tsüngrem nai melangzür no ya kechi ta, tangar den anasa aotsüja tasümi teter, na? Joko kanga dang pei telung nung dang lia dang, teloki aotsü temulung moluteti dang, yamaji lia aruba mapang ka nung, kesasa merangdangjibo kanga dang tepelemtsüka, techashitsüka, tepela melidang arua liasü saka, ken mapang ka, kinungpo kenadi, taküm nung ya, jokola, Kibuba, nai dang mulungra bangla, nai iba milak nung ya, kena jajatsü ya nai jatettsüra bangla, nai shimtettsüra bangla, nai mulungba milak nungji kena jajatsüogo, na dang kena dangi aidangma. Kü takümi aser iba milak nung ni jajadang, iba tongpang rara dang, Kibuba na dang aidang ta kodang Kibuba aniok, iba sülen tepela aitba, iba sülen teimla tasen aruba, aser iba sülen tamang nung oda ayinbaji balaka sa ta tepela nung ibaji arur. Anungji, kodang Tsüngremji iba tongpang rara dangji, shibai metet iba milak nung iba tongpang nung jajatsübaji, pai mulungba ta mangateti jajara bangla, kanga dang tepelemtsüka lir. Iba nungjagi anasasa adoktsü merangdangji, kanga dang techashitsü aika dang lir aser tepelemtsüka lir. Saka kodang iba nung Tsüngrem aniokdir, Tsüngrem aniokba ajanga, Tsüngrem sentong angateta, tepelaba nung aser Tsüngrem dak teimla tasenba nung yur jajaba asenoki ajangshir. Mark 4:35 nung Yisu aser par nütsüng otsü to asenoki kodang reprangdangra, asenoki angur Yisui, asenok tzü külen jagi odi ta ser parnok rong nung mener aodang, rong nungji parnok alidangji, mopung tulu, Hebrew mopung tulu ka adok aser tsüsem jagi rongji moka ait aser joko rongji süngia liasü ta ashir. Yisu rong nungji liasü, saka Hebrewji aru. Yisu rong nungji liasü, saka Hebrewji aru. Saka nütsüngtemi Yisuji bushi aser Hebrewji süngjema aküm ta ashir. Tiyanglubatem ajaki tiyanglur tsüngdang apudak. Atangji Tsüngremi asen taküm nung Hebrew mopungtemji metetadang lir, aser süngjemdaktsütsüja pai koktetadang lir. Saka Hebrewji ajangshibaji pa sentong nung lira bangla asenoki Hebrewji ajangshitsübasa. Asenoki paji dang aniokra bangla. Asenoki pa dang aniokra bangla, aser pa dang anioktsüji asenoki nüngdaker. Pai kodang aser koma iba Hebrewji süngjemdaktsütsür pai meteta lir. Tamanger ka süaka timtemji asenoki ajurutsübasa. Kibuba dang aniokra bangla, iba Hebrew nungji Kibubaji dang aniokra bangla, pai anitsü aser pai kodang iba nungjagi kümzüktsü pai meteta lir. David aser Goliath otsü nung, David asoshi Goliath den raratsübaji tongpangji kangasa tulu liasü. Saka Davidi tongpangji alema pai reprangtet. Tiyanglur dakji pai rangloktet. Iba amaji tongpang balala asenoki ajurudang, anadia tongpangji alemaji reprangtettsübaji shimteter asüng, tongpang nemji dang kokdaktsür dang, tongpangji dang rangloker dang, tsübu süta dang, iba nemji kokdaktsür dang, idakji dang anenadar. Tongpangji tasaka ta meteta, tetsübutsü ta meteta, Davidi alema na iba tongpangji alema dang pai angu, iba amaji ana taküm nunga pai tongpang alema ngutetba amaji ana taküm nunga, iba amaji reprangteta tongpangji raratsübaji anati shimtettsü kanga dang nüngdaker. Isaiah 43:2 nung, tzü ajanga kodang na sea aodir ni ne den alitsü, aser ayongtem ajanga aodang parnoki na memopangtsü, mesüra milak ne madak mejangrutsü ta shia lir. Tzü, ayongtem aser milak taküm nungji asenoki ajangshitsübasa. Anungji item tongpangtem ajurua anati jajadang, iba nungi anitetang, anitetang ta masü saka, iba tongpang nung jajadang, nai mulungba süra bangla Kibuba, na iba milak yagi arung, nai aniang, aser nai dang bendanga agiangma ta shimtettsübaji anati koktettsüla. Anungji ni tao nung asenok den ayongzüknübaji arung, koba tongpang rara rara liaka, koba milak nung jaja liaka, shibai metet aji Kibubai mulungba milakji asütsü akok. Kibubai mulungba tongpang nungji ana jajara asütsü akok. Anungji iba tongpang nungji pang anioker külen jaja, pang anioktsü shimteta jajaba taküm kaka süteta litetba asütsü maneni merangdi arung ta iba Tsüngrem o agi ni asenok ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak maneni moajangma ni asenok den sarasademer. Taochi nung talubusang Kibuba taküm Tsüngrem, ne taochi uluraba agi Kibuba onok iba jenjang tashi nai onok anir. Kibuba Yisu, ne o nung nai nangzüka ayuba ama, na onok den lir ta ashi nung Kibuba, onok taküm jenjang, taküm tongpang balala rara yonga aodang, milak balala nung jaja yonga aodang Kibuba Yisu, na onok den alibaji onoki bilemteta, nang anioker külen Kibubai mulungbaji kechi ta angateta jajatetba taküm kaka asütsüsa Oba ne tenangzükba nung jajatsü iba mulung sentsü tebilemtettsü nai onok nem agüjangma ta Kibuba, ne o nung Oba Tsüngrem ajemdaker Oba koba salem sako iba temoatsü Oba Tsüngrem onok mulungjang nung teti zülua yur külen na kuliser tajung kaka sa Tasüita ne sentong nung jajateter kaka asütsü nai moajang ta sarasademer Kibur, saka nai teti koma mulunger yamaji dang sang. Amen.